PNTL identifika suspeitu na'in-haat ne'ebé alegadamente baku vítima feto ida iha Tasitolu. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Dili halo ona identifikasaun ba suspeitu na'in-haat ne'ebé virál iha média sosiál tanba alegadamente halo agresaun fízika ba vítima feto ida iha Tasitolu. Komandante Operasaun Munisípiu Dili, Superintendente Asistente José Luis Amaral hateten, Komandu Dili halo atuasaun ba suspeitu na'in-haat tanba alegadamente halo agresaun hasoru vítima iha públiku. Ita hetan keixa direta husi parte vítima, ne'ebé husi parte ita-nia Eskuadra Kalesu halo atuasaun kedas hodi bá foti suspeitu sira ne'ebé mak virál iha Facebook, média sosiál, hodi mai halo identifikasaun. Na'in-haat, mane ida, feto tolu. Ita halo identifikasaun de'it, depois ita sei fó ba halo prosesu tuir dalan ne'ebé legál iha. Keixa ba, keixa ne'ebé mak husi vítima sira-nia família. Nune'e mak ita seidauk hatene tanba sei halo investigasaun, maibé tuir iha Facebook fó sai katak sira deskontente ho labarik mane oan ida ne'ebé mak sira halo relasaun ho vítima. Ne'e mak sira bá halo agresaun fízika ba alin feto ne'e. Suspeitu na'in-haat ne'ebé halo agresaun fízika hasoru vítima ho naran inisiál JMB nu'udar suspeitu prinsipál, VJLM nu'udar suspeitu halo vídeo ne'ebé virál iha média sosiál, ELP no MDS. João Carlos, GMN.